Teman-teman ada yang tahu ini rumput apaan nih teman-teman nih? Widih, tinggi banget nih rumputnya nih teman nih. Tuh lihat, tinggi banget semak-semaknya nih teman. Oh ya teman-teman, saya di sini mau mencari harta karun nih teman-teman di semak-semak ini. Tolong ikutin saya ya teman-teman. Kalau ada yang lihat, tolong kasih tahu. Widih, semak-semaknya lebat banget nih teman-teman nih. Mantul banget nih teman-teman. Barangkali ada harta karun nih yang bakal kita temuin nih teman-teman nih. Doain saya ya teman-teman. Widih-widih, lebat banget nih teman-teman nih ilalangnya nih. Tuh lihat. Lebat banget nih teman-teman. Saya lagi di area sawah tapi ini nggak ada tanamannya nih teman-teman nih. Ditungguin ilalang nih teman-teman nih. Kita ke sini coba nih teman-teman nih. Di sini ada harta karun nggak ya nih? Coba kita ke sini. Di sini nggak ada harta karun nih teman-teman. Coba kita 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 berbelok ke sini nih. Ini banyak tanaman pisang nih teman-teman di sini nih. Tuh lihat. Widih, lihat teman-teman. Harta karunnya ternyata ada di sini nih. Mantul banget nih teman-teman nih. Ini ada hewan-hewanan nih teman-teman. Yuk kita masukin satu persatu. Yang ini dulu nih. Ini namanya buaya nih teman-teman nih. Kalau yang ini namanya ikan paus nih teman-teman nih. Lanjut lagi yang ini. Ini hewan kuda nih. Kalau yang ini hewan tikus nih. Lanjut lagi yang ini hewan kepik nih teman-teman. Widih, ada sapi perah nih teman-teman nih, mantul banget nih. Dan yang terakhir, ini namanya kerbau nih teman-teman. Tuh, udah masuk keranjang semua. Kita lanjut lagi nih teman-teman nih. Tuh teman-teman, semak-semaknya tinggi banget nih teman-teman nih. Mudah-mudahan kita nemuin harta karun lagi nih. Tuh banyak tanaman pisang di sini teman-teman nih. Widih-widih, retakan tanahnya lebar banget nih teman-teman. Lihat teman-teman tuh. Di sini udah hujan teman, tapi belum begitu deras nih teman-teman. Wih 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 wih, ini ada harta karun lagi nih teman-teman nih. Ini namanya buah-buahan nih teman-teman. Yuk kita masukin satu persatu nih. Yang ini dulu nih, ini namanya buah jambu medan nih teman-teman nih. Ada dua nih. Widih, nanasnya juga ada dua nih teman-teman nih. Lanjut lagi yang ini namanya buah manggis nih teman-teman. Widih, ada dua juga nih ternyata. Lanjut lagi yang ini namanya bawang putih nih teman-teman, yang biasa buat masak nih. Kalau yang
ini namanya buah stroberi nih. Kalau yang ini, yang gede nih, ini namanya buah pir nih teman-teman nih. Gede banget buah pirnya nih. Dan yang terakhir, ini namanya buah semangka nih teman-teman. Wih, enak nih panas-panas gini makan semangka teman-teman nih. Tuh teman-teman, harta karunnya udah masuk keranjang semua teman-teman. Videonya udahan dulu ya teman-teman. Okay. Kita lanjut besok lagi. Okay. Terima kasih ya teman-teman. Okay. Udah nonton video saya. Okay. Jangan lupa like dan subscribe. Okay. Bye-bye teman-teman. Terima kasih.